Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Sław języku tajemnicę ciała i najdroższej krwi, którą jako łask krynicę wylał w czasie ziemskich dni. Ten, co matkę miał dziewicę, król narodów godzien czci. Z Panny czystej narodzony, posłan zbawić ludzki ród, gdy po świecie na wsze strony ziarno słowa rzucił w lód. Wtedy cudem niezgłębionym zamknął swej pielgrzymki trud. W noc ostatnią przy wieczerzy z tymi, których braćmi zwał, pełniąc wszystko jak należy, czego przepis prawnych chciał, sam 12 się powierzył i za pokarm z rąk swych dał. Słowem więc wcielone słowo chleb zamienia w ciało swe, wino krwią jest Chrystusową, darmo wzrok to widzieć chce. Tylko wiara Bożą mową pewność o tym w serca śle. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Chrystus Pan, wiekuisty kapłan na wzór Melchizedeka, złożył w ofierze ciało i krew swoją. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku. Dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus Pan, wiekuisty kapłan na wzór Melchizedeka, złożył w ofierze ciało i krew swoją. Podniosę kielich zbawienia i złożę ofiarę pochwalną. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem. Jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem. Każdy człowiek jest kłamcą. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana, przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem, w dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Podniosę kielich zbawienia i złożę ofiarę pochwalną. Panie, Ty jesteś drogą, Ty jesteś prawdą,
Ty jesteś życiem świata. Alleluja! Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego, bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja! Alleluja! Chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja! Alleluja! Bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja! Alleluja! Bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja! Alleluja! Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja! Panie, Ty jesteś drogą, Ty jesteś prawdą, Ty jesteś życiem świata. Ja otrzymałem od Pana to, co Wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał i rzekł: To jest ciało moje, za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: Ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. Ciało moje jest pokarmem, a krew moja jest napojem. Alleluja, alleluja. Ciało moje jest pokarmem, a krew moja jest napojem. Alleluja, alleluja. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, będzie żył na wieki. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ciało moje jest pokarmem, a krew moja jest napojem. Alleluja, alleluja. O święta uczto, na której przyjmujemy Chrystusa, odnawiamy pamiątkę Jego męki, duszę napełniamy łaską i otrzymujemy zadatek przyszłej chwały. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O święta uczto, na której przyjmujemy Chrystusa, odnawiamy pamiątkę Jego męki, duszę napełniamy łaską i otrzymujemy zadatek przyszłej chwały. Chrystus zaprasza wszystkich na ucztę, podczas której daje swoje ciało i krew za życie świata. Zanośmy do Niego nasze błagania. Chryste, chlebie z nieba, daj nam życie wieczne. Chryste, Synu Boga żywego, Ty nam poleciłeś sprawować eucharystyczną wieczerzę na swoją pamiątkę. Niech ona będzie źródłem życia Twojego Kościoła. Chryste, chlebie z nieba, daj nam życie wieczne. Chryste, jedyny kapłanie Boga Najwyższego,
Ty powierzyłeś kapłanom sprawowanie Twoich sakramentów. Daj, aby postępowaniem naśladowali to, co wykonują. Chryste, chlebie z nieba, daj nam życie wieczne. Chryste, manno z nieba, Ty sprawiasz, że wszyscy, którzy spożywają jeden chleb, stają się jednym ciałem. Umocnij pokój i zgodę wśród wszystkich wierzących w Ciebie. Chryste, chlebie z nieba, daj nam życie wieczne. Chryste, niebiański lekarzu, Ty dajesz nam swój chleb jako lekarstwo nieśmiertelności i zadatek zmartwychwstania. Przywróć zdrowie chorym i ożyw nadzieję grzeszników. Chryste, chlebie z nieba, daj nam życie wieczne. Chryste, Królu chwały, Ty poleciłeś, abyśmy sprawując Eucharystię głosili śmierć Twoją, aż przyjdziesz. Daj, aby ci, którzy w przyjaźni z Tobą odeszli ze świata, mieli udział w Twoim zmartwychwstaniu. Chryste, chlebie z nieba, daj nam życie wieczne. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.